Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tipasane pano update ya ku Iran, Israel komanso America. So, chachitika apa nchani makamaka. Apa ndithu a Trump alengeza kuti guys, zonse zimasena za MOU zija Memorandum of Understanding zatha basi. Abaso tabwereraso mu modi ya nkhondo basi. You understand? Zatha zimene zija ndibwereso ku nkhondo a Trump zimene zoyankhula ujapita kuja kwa Ankara kuja kuteke kuja. Is the ceasefire done? Is the MOU dead? It's a very interesting question. To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people. And they're vicious, violent people. And if they had a nuclear weapon, they'd use it. As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our negotiators. Everyone's agreed. No nuclear weapon. We make a deal. They go outside, talk to the press. They say, we never even talked about it. There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over. Okay. Ndenkhani khayaba. Chenjitika njani zosezi tikuyendera pati nanga zachitika. Okay, anyway, choyambirira tiyende yang'ane mdzana mina dzana tinamva maripoti kuti Iran should be dzulo, not dzana, dzulo Iran yaphulitsa mashipi ena ku Strait of Hormuz. Nkhaniyo ndiyoona. Yes, ukumaliro. By the way, maliro aja anyamuka apita ku Iraq. It's just a neighbor, okay? Neighbor. Kumene kwasa ndithu kuti maubale ambiri kwambiri, right? So afuna apite kumene ko then kenako abwereraso. So, chimene chinachite kwambiri choona kuti anyamuka dzulo apita. Koma dzulo ndithu mwamboli nkati IRGC asilikali ku Iran anapanga attack, anaphulitsa mashipi pa Strait of Hormuz. Why? Chifukwa anaphulitsa mashipi pa Strait of Hormuz. Zifukwa za iwo akuti mashipi amene Iran imaphulitsa ali connected, ali linked, okay? Pali mgwirizano pakati pa mashipi amene ndi Israeli. So Israeli ija ikumapha anthu ku Palestina, ku Gaza. Nkhani imene sikuti ndiyonama. Okay? Ndipo akufuna kupanga pressure kuti zimenezo asiye. Nde chilichonse chakhuza ndi Israeli apa. President Israeli sizinapangidwa sort out, America ndi Iran zapopo. Timvane pamene pokayi. Israel ndi Iran sanapangidwa sort out. Koma Iran ndi America anapangana sort out. MOU understanding ija chabwino. Anagwirizana kuti okay, no kupangana atake blah blah. Yes. So mina ina nkumadaba kuti izikhala banje. So Israeli akumachitabe ndithu kanchitidwe kacha. Okay? Maphulitsabe uko. So Iran naza Israeli apa ndeyayi. Ndakaphulitsa pyo. Amene ndi maclaim ochoka ku dziko la Iran. Tipite ku dziko la America. America. Iwo akuna kuti inuyo mashipa amene mukapangana sali connected ndi Israel. Mukunama. Maona? Amene usali connected ndi Israel. Ndi iwo achaleronso, okay? Anapitaso kuyirani kuja. Kumalo kuti unama kundopolisa kuja. Chaku Strait of Hormuz, direct Strait of Hormuz kumukuja. Kubandara basi. Kupolisa koso pu. Basi. Arina usali kubwezera foti mapanga attack ship. Tamfana bene ba? Chabwino. Ndiyeno kukuchitika zinthu zambiri. Okay, tisabire kai kuja ku Gaza. Tibwereni ku America sobano. A Trump afusidwa. Akulu mukuti bwanji. Mr. Pali understanding. Munasana na memorandum of understanding. A Trump akuti. And I deal with these guys and I say, this is from a different school. They're liars.
They're cheats. They're sick people. They've hurt their people. They killed 54,000 people as of now that were protesting. You know, when people say, how come they haven't taken over? They can't take over because they're dead. They killed them. Nobody's going to take over. They have no guns, and the other side has machine guns. And they're killing them. The press doesn't report it. But they're bad people. They're bad people. And frankly, I don't want to waste my time with them. Now, I'll let our wonderful negotiators keep talking if they want, but I don't see it. I don't like these people. Basi zatha zimene zisazo basi feo basi tabwelelaso. I mean, nakuza nthawi nake kuti siwedewede nthawi nake.